Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kuchoka ku South Africa kubwerera ku Malawi mu chaka cha 2020 chinali chinthu chabwino chimene ndinazipangira. Awa ndi mawu a Bushiri amene anayankhula dzulo pamene anapanga interview ndi wireless ina imene imaulusa mawu ya ku South Africa yotchedwa kuti ENCA. Ndaonera interview yonse ndeta tiyeni tikambirane zimene Prophet Shepherd Bushiri anakambirana ndi anthu aku South Africa wa. So ngati mukumbukira mbuyomo Bushiri anamangidwa ku South Africa and zaka za mbuyomo Bushiri anazochoka ku Malawi ndi kukhala ku South Africa kumene ndithu anapanga chechi komanso ma business ambiri. He was doing well for himself. Okay, so zinapeza kuti mu chaka cha 2020 Bushiri anamangidwa and amamutchaja ndi milandu yonena kuti money laundering komanso fraud. Later on inazapezeka zoti anthu ena anamba kunena kuti Bushiri anandigwiririra allegedly and milandu ija inalowaso ku court. So Bushiri anapanga interview iyi ndicho linga chonena kuti yekha athe kupereka his side of the story pachati mati nkhani ili ndi mbali ziwiri, pali mbali ya munthu ina mbali ina. So interview iyi Bushiri anapanga ndicho linga choti nayenso atuluse ko mbali yake popeza ma newspaper komanso ma wireless ambiri amangoonesa mbali imodzi yokha. So Bushiri anamba kufotokoza zinthu mene zinakhalira kuchokera mu chaka cha 2016. Okay, panali munthu wina wa ku Zimbabwe amene amapemphera mu mpingo wa achina Bushiri. Later on munthu uja anazachoka. So munthu uja anamba kulemba zinthu Bushiri akugwiririra anthu, Bushiri this and that, and Bushiri anapita ku court kwamusumira munthu uja kuti ngati zomwe akunenazo zili zoona iye apereke umboni. Zinapeza kuti munthu uja analibe umboni and court inagamula unena kuti munthu uja rani asiye kulemba zimene zoyipa malemba za Bushiri zija. Now in 2017 zinapezeka zoti anthuno akuluakulu apolisi amene Bushiri watchula mayina ine singatchula allegedly akuti anamba kupita kwa Bushiri kumakamuza kuti pase ndalama mwakuti ukapanda kuti pasa tikumanga iweyo kubwera apolisi akukumanga anytime from now. So Bushiri sudi analibe ndalama zija anali nazo komano yekha amangofuna aziwe kuti mlandu umene akuti afuna ndimange eneo ndiutiwo ndapalamula kuti. So yekha ananyamuka kupita kwa police general anti-imeneyo asitole kanena kuti kukafusa kuti ineyo mlandu omwe ndili muli nawo against ineyo ndiutiwo chifukwa kuti pali anthu ena amene akunena kuti ndapase ndalama, and to be exact ndalama zake amanena kuti 12 million kuti apase 12 million. Akapasa 12 million ndoti mlandu uja samudani samutsegulira mlandu osamumanga. Nde napeza kuti a police general anti-imeneyo anampanga lifa kwa munthu wina amene anali Minister of Intelligence. Okay, so Bushiri in 2017 atapita kwa police general kujedi napeza kuti anampasa affidavit, in affidavit yo adakali nayo mpaka panopa komanso kumakhotiko ali nayo. So anapita kwa Minister of Intelligence kumene kuchanaka kumana nawo, and the more zikuonesa kuti mene Bushiri amakhala kumapanga report anthu amene akumuzunguza kuti pase ndalama ukapanda kuti pasa ndalama tikumangisa. Bushiri akamapita kwa anthu acho ukadandala kuti pale anthu awa akunena akundiopseza kunena kuti ndapase ndalama ndikapanda kuwapasa ndalama ndimangidwa kuti mlandu umene mufuna mulitsegulire olo mlandu ndili nawo ndikutiwo munthu ndabwera ineyo ndiuze ndi mlandu wanga. Zimapezeka zoti akapita umene kujaku makadandaula ndi pameneno zimakhala ngati moyo wake ukhala pa chiopsezo. And in Pretoria nazapezeka zoti nthawi inake achoka nyumba kwawo akupita ku they were driving around kenaka audit imi tipita pa hotel tikadye lunch napeza kuti galimoto yake inabuka moto. Sonyo zoti wina wake ndithu anagwiragwira galimoto yake ija kuti ipye to plan yaoneyo kuti aphe allegedly. Okay, so zinthu ngati zimene zizi zinakhala zikupitirirabe. Alright, the more Bushiri akupanga report and zimapezeka zoti ndi mmene zinthu zake zikudani moyo wake ukhala pa chiopsezo. Right, so chinanso atsikana amene amanena kuti amapita kukamunenera Bushiri kuti amagwiririra wet mapezeka zoti mlandu atsikana aja akatsegula mlandu. Okay, atsikana analipo atsikana ambiri. So chodabwisa nchina kuti atsikana ndambiri ochokera ma province osiyana-siyana, you know,
zimapeza kuti asikana onsewa momoti apange report kuma polisi kwawo komanso in different investigative officers zimapeza kuti akupita kwa anthu omwe aja amene akumopseza Bushiri chonena kuti ukapanda kuti pasa ndalama tikutsegulira mlandu. Okay, I hope that makes sense. So yeah, the more Bushiri akupita ukapanga report is the more moyo wake umakhala pachiopsezo. So zinapezeka kunena kuti yekhano mu asanamangidwe Bushiri ananyamuka kuchoka South Africa kubwera ku Malawi. And ku Malawi kuja anakakumana ndi APM Professor Peter Mutharika and anakamudandalo kuti what kuli anthu ku South Africa amene akundopseza anthu ake makamaka ndi anthu akulu ma position ngati ku polisi ma army generals amene akundopseza ndi akumati ineyo ndikapanda kwapasa ndalama andimanga ndi pamene ndingapange bwanji nde akuti APM anamuza kunena kuti iya mlandu wako ukuyeneka upite kuma human rights organization and Bushiri anapanga zimene zija zinapeza kuti anapita ku our Malawi human rights society or mene ukoko something like that. Anapita umene kuja kunapeza kuti our Malawi human rights society analembera chikalata ku South African human rights society kenaka nazapezeka kuti the Hawks were involved. Basi tumene kujaku chanzero sichimachitika ngakhale Bushiri akudandaula anthu aja sakumangidwa komanso anthu aja akupitirizabe kumadani mamopseza. Okay, so mu chaka cha 2018 zinapezeka zoti akumala aja there was even a petition yomwe inalembedwa and mu chaka cha 2018 momwemo nazapezeka kuti Bushiri anakatsegula mlandu official kutsegula mlandu akuluakulu ku polisi komanso akuluakulu kwa amene amakhala akumopseza tukapanda kuti pasa ndalama tikutani tikumanga. So mlandu anakatsegula ndikabungwe kaja kumakhala kuti munthu mwina munthu akupanga extorted akuopseza kuti utipase ndalama ukapanda kuti that blackmailing sort of. So anapanga plan yonena kuti anthu aja asakira achina Bushiri wa ndalama. Akasakira achina Bushiri ndalama, Bushiri ayimbira anthu aja auze kuti ndalama zija zapezeka mubwere muzatenge, right? Kuti anthu aja makatenga ndalama zipezeke zoti anthu aja apangidwa trap. Okay, anafotokozaso mzisanzo zina ngati bodyguard wake anakhala popita kukumana ndi anthu amati akapempha chithandizo kwa anthu eti kuti andithandizeni akuti aundipanga zakuti anthu aja mapeza kuti akupempha aja akumpemphaso ndalama. So zinali zinthu zake zotani zovuta kwambiri. Ndi pamene bungwe lili lonena kuti limuthandiza linampeza ndalama and anapanga set date lonena kuti anthu aja akamabwera kumazatenga ndalama zija anthu aja kanani akamange. Chosaziwa kanthu aja naziwa bwanji nazapeza kuti tsiku limene anthu amene ngakuti akatenga ndalama iti kupanga set trap ija ndi tsiku limene Bushiri anamangidwa ndi mkazi wake. And omumanga anali anthu omwe aja amene Bushiri anatsegulira mlandu mu chaka cha 2018. I hope that makes sense. Basi ndi pamene amalowa ku court and mlandu unayambika then bail anapasidwa. So mu interview mwana mfusa kunena kuti Bushiri afotokoze kuti kumalawi kuno anabwera bwanji. So pati imeneyo Bushiri sana fotokoze ananena kuti akulemba buku enizosezo zafotokoza mbuku lake. Okay, so munthu amene amafusa za interview so anabwera nakuti chabwino prophet mwadandaula kunena kuti mumaona kuti mukakhala South Africa simulandira fair trial chifukwa munapita ku Malawi. So nono milandu ya fraud, milandu ya money laundering mungandilipo chani nde muumbukira mbuyo mu panali ka video kamene kama trend Bushiri akauza anthu kuti apange invest ndalama maskimu and all of those things. Okay, and anthu anabwera poyera kunena kuti ndalama zawo zachidwa ku cheche cha Prophet Bushiri. I hope you remember. Okay, so Bushiri anankha kunena kuti panapita anthu awiri ku church kwake amene anakamfotokozera kuti iwo ali ndi investment business yonena kuti anthu mukika ndalama zanu mumakolola ma profit and all that. Napeza kuti anthu kwamba anapanga invest and anakolola, kachiwiri anapanga invest and anakolola. Anthu aja anakomedwa napeza kuti ayambaso kuuza zinzawo ndengati chiguluno chachuluko nafeso tikulole ndi pamene anthu aja analandira ndalama za anthu ambiri ndi kuthawa. Okay, anthu adathawa ndi pamene timaona no ma video anthu amba kudandaula eta beredwa ndalama chechi kwa Bushiri and all of those things you get. Basi ndi pamene ndani Bushiri akuti iye mu interview wafotokoza kuti anatenga ndalama zake almost 60 million
ranzi kubwezera anthu aja. Koma because now trial ili nkati zimene zija zinakhala zoti zatani sayinisidwa. So basically that's the whole interview. Of course my details ena ndamisa interview abale ya 1 hour yose, so difficult to explain word by word in like 10 minutes. Nkhani basically ndi mini yoyo. All I can say is kunena kuti pena pake anthu akujoniwa kama ulusa nkhani zawo, they never even told us kunena kuti Bushira anabwezera ndalama anthu ena like almost $60 million. They never said that. So they never put it out there kunena kuti Bushira anatsegula mlandu in all of these things. None of that. Timangonesedwa mbali kunena kuti Bushira kuchaishi anthu ajibedwa anthu anabedwa. After hearing this interview, Papa, you're not going anywhere. Muli kunyumba muli kwanu. Muli kwanu abwere aza kukokeni mchingwe. Tone ngatanga kwanise. But anyway, that's the whole interview, guys. I'll keep you updated until the next one. Bye. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.